Ai kia. Nop lel tawh, pasal. Singlamteh lamtawi min ka ciah kul ding hi, tua lo lamdang om lo hi. Tua khuavak kongpi tung thei ngei kei ning, singlamteh lam ka khial khak leh. Singlamteh in lam hong hilh, singlamteh in lam hong hilh. Mailam ka pai ciang in nuam semsem ding, singlamteh in lam hong hilh. Singlamteh phuk a vanteng tawh kiat khin hi, Topa mai ka muh ciangin. Lungtai tak tua lam tawn ding kong kipan, ka lungsung phatna tawh kidim. Singlamteh in lam hong hilh, singlamteh in lam hong hilh. Mailam ka pai ciang in nuam semsem ding, singlamteh in lam hong hilh. Sih kitheihna lam tawn ka ciah kul ding hi, Topa totsa lampi mah. A dawndawn in kei ka kahto thei leh, Pasian inn sung ka kah teng ding. Singlamteh in lam hong hilh, singlamteh in lam hong hilh. Mailam ka pai ciang in nuam semsem ding, singlamteh in lam hong hilh. Theme song sa ni. Manpha sa pan. Sa lai, sa lai ni maw? Hi sa lai ding. Hi sa lai ni ci ei leh. Jesu in keima hong itna, keima hong tatna dingin ah, singlamteh gilo hong thuakna, kammal gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Jesu in keima hong itna, kammal gen zawh hi lo. Ka nuntak tawntung nang in ah, nakpi dahna hong thuakna, lungkhukna kammal gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna kammal gen zo hi lo. Pasian kiang hong thumsak Topa, ama sung ka ngah lungnopna, ama si hang hong piang thupha kammal gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna kammal gen zo hi lo. Hong nai ciang ka ngah lungdamna, launa kihel lo tawldamna, ama hang lametna a pha kammal gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna kammal gen zo hi lo. Khai le tua pen team song ci ni maw. Hi na tu in ah, Sia Hau, ei lo zaw, Sia Hau nang lesson hilh ding mate. Ken thu ngen ning maw. Itna hehpihna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, na Sabbath nite Topa aw nong zangsak a, ka lung uh a dam hi. Na tawlngak nite Topa kote nong tawlngaksak a, ka lung uh a dam hi. Na siangthona sungah Topa kote nong lutpih a, ka lung uh a dam hi Topa aw. Tuni in ah ka lungsim ngaihsutnate uh ahi zongin, Pa Pasian, nangmah in ah Topa thupha hong pia inla, nangmah ii kammal tawh Topa kikup ding thu le la hong makaih ding Sia Hau ahi zongin, lesson-te, Lai Siangthote ka kikup uh ciangin, ka lungngaih uh ciangin nang in hong ompih in. A lamdangin Topa khangnote ahi zongin, aw Pa Pasian, naupangte ahi zongin Topa, Lai Siangtho kikupna hunte khempeuh a siangtho a namtui a nong kalsuanpih ding, nong makaih ding Topa Jesu min tawh ki-ap ung, ko teng bek Pa Pasian. Amen. Hi na tu in ah lesson pen pongman i neih bangin ah nai 1 ahih manin ah 11 le minute 20 a hun pen kigawm kik ding hi ding maw. 11 le minute 20, lesson hun pen nai 1 maw. In tua Zoom ahi zong a, hi peuhpeuh ahi zong tua pen lesson hun pen nai 1 i zat ngiat ahih manin tua 11 le minute 20 hi ding hi. Khangnote, khangno khan ah, Zoom-te, Zoom ahi zong ahi na, makaite na hih theih bangbang maw. Happy Sabbath. Hei, lungdam hang le Topa na leitung siatna namcinte a ban a ban a ban takin ah hong phutsakin hong gualzawhpih in ah a Sabbath siangtho sungah cidamin hong lutpih bek hi loin tuni in ah a mai thungil laite zong kikum khawm thei dingin Topa in hun pha pia ahih man lungdam mahmah hang. In bangbang hi zongin ah a kikum hi ding hi hang. I lesson pen thupi mahmah. Lesson pen thupi mahmah in ah kuamah pen zong sim tek le dingin hong um mah dingin ah. In tuni i lesson thulu, lesson pen kua, lesson kua na mate. Kino. Lesson kuana hi in ah a thulu pen zawhna ngah ding cih lungsim puak. Mate, gualzawhna ngah ding cih tua lungsim puak, lungnopna mate, bangbang Topa in hong gualzawhpih ding hi ci-a lungsim i neihna, lungmuanna ci pak ni mate. Tua kam ngah pen Peter masa lian 3 a neu 15 hong sim ning khat vei khawng. Peter masa lian 3 a neu 15 sungah na lungsim sung uh ah Khrist zahtak bawl unla, amah Topa in nei un. Note lametna thu a hong dong a om khak leh hoihtakin a gen thei dingin kiging tawntung unla, ahi zongin lungnemna le zahtakna lim tawh gen un. Peter masa lian 3 a neu 15 mate. Hih lai-ah Topa Jesu pen gumpa honpa bek kisang in ah, hih lai-ah Peter in ah gumpa honpa bekin sang kei unla, Topa in nei un, zahtak. Gumpa honpa bek hi lo. Na, gumpa honpa bek hi lo, Topa i neih ding. Topa i neih takte bangci ding, a kilamdanna bang hi ding, zahtak ding, a thu mang ding cih nai lo ding mate. Ai le. Pawlkhat hong simsuk semsem mai ning ei. Kei ha. Sabbath ni tak mah hong simsuk semsem ning. Jesu nunzia kantel semsem le hang a nunzia in lamdang ahihna mate. Mi mawhnate, i mawhnate, mi mawhte a hong itna, mite a muanna i mu semsem ding hi. Jesu in ama hun lai-a biakna makaite maitang zahtak lo mate, hi mah taleh lametna a nei mite, lamet beite, mawhna vangik puate, a kisik mite ama angah pom hi. Ama hun lai-in ah Pharisee-te, Sadducee-te in ah Jesu pen na langpan mahmah, langpan mahmah na do kei uh hi. Ahi hang Jesu in pen amau pen biakna makaipite hi ahi cin na ana tuan lo ve, na ana tuan lo ve. Ahi bang na pulak zia, a thanemnate uh pen na gen ziahziah, na gen ziahziah lel. Hi phial mah taleh mawh nei mi, mawhna kisik kik mi, vangik pua kisa a gim a tawl mite pen hoihtakin pom pah lian hi, cih tua pen thupi mahmah mate. Mihingte tawh a kilamdan zia pen tua bang dan hong kilamdang pah lian hi. Jesu in kiphatsakna, kiletsakna nei lo hi. Tua hi a thupi penpen. Jesu kiphatsak lo. Zong kiliansak se lo. Kiphatsak in kiliansak leh leitung hong pai lo ding mate, bawngkawng sung suak khial khawl se lo ding mate. Bangmah zong Jesu um, Jesu muang, i muan Jesu, i up Jesu pen a kiphatsak lo Jesu, a kiliansak lo Jesu hi. Tuni a thakin i phawksa i theihsa banah a kiphatsak lo, a kiliansak lo Jesu nei hang. Tua ahih manin ah tunin Jesu tawh i kinat a, Jesu tawh i omkhawm nak leh i kiphatsakna, i kiletsakna pen a lulua hong bei ding hi lo diam mate. Amah in mimal khat ciat tungah Pasian lim le mel mu thei a, mawhna suksiat khempeuh bawlpha ding le honkhia dingin hong pai hi. Siatna, leitung siatna thil zah tampi kawmkal ah Topa Jesu in mite pen hong siat muh lo hi. Bang hang? A ama lim le mel bawl a mihingte a kibawl. Mate, tua pen aman pi a ngaihsut mahmah. Pasian lim le mel bawl a, a sun a a kibawl mihingte pen Topan a sia lamin hong en loin, a hoih lam, a hoih lamah hong muh, hong en. Eite adingin hong kipia ngam, hong paisuk ngam hi. Ama itna i bat zawh loh, ama itna in a bat zawh loh ding kuamah om lo hi. Kei bel a kuamah mawh maisak zawh ding hi, bangbang hi a te leh. Kei bel tua ti tua ci ing, ngai gina kei lua ing in cih tua dan hi lo in ah, aman ah ama itna le mawh maisakna i a huam zawh loh bangmah om lo hi. Bang hang hiam cih leh mite in amah a um thei dingin Jesu in mite muanna nei hi. Eite in ah mihing in mawh nei mi phial mah ta leh Jesu um thei ding, muang thei ding, ama deihdan a nungta thei ding cih pen Jesu in muanna nei hi. Lametna nei hi. Lametna nei, muanna nei hi. Mate, tua ahih manin ah Jesu in hong lamen, hong muang. I Jesu muan i bat pah ding mate, ama i hong muan dan mah in ah ama deihdan a nungta thei. Ama hong deihsak dan a i nuntak theih ding pen aman hong lamen mahmah, hong muang mahmah hi. Ama hong muan dan tawh i kilehbulh khak ding pen lauhuai mahmah ci ni maw. Hello. Ele. Vantung gam mi dingin hong kaikhawm dingin Jesu hong pai hi mate, vantung gam mi a, vantung gam mi ding mate, tua dingin a kaikhawm ding hong pai hi. Hi lai ah, tawpna, ama lametna a om bangin amaute in zong nungta uh hi. Mihingte in pen ama in ama i thu mang zo ding mate, ama deihdan a nungta zo ding, hong lamen, hong muanna mah bangin a tua bang mah in ah amau zong tua bangin nungta zo pah uh hi. Jesu in mite tungah a lungsim puak zia siksanin eite nuntakna, i nuntak dan ding pawlkhat a kikum ding hi hang ci. Sunday ni paito ni. A sang thei mite, hotkhiatna sang thei mite. Hih lai-ah Johan a lian 4 neu 27, 30, 39, 42 sung khawng i et tak ciang bang thu om hiam cih leh, Topa Jesu khual hong zin in ah tua lai-ah Samaria khua hong nawk in, tua lai pan koi lai hong khawl hiam cih leh, Jakob tuikhuk kiangah hong tu ahi ve. Hong tu hithiat in tua bang dan hong tut laitakin sun kim laitak khawng hi inteh. Tua pen numei khat tui tawi dingin hong pai hi ci ahi ve. Amau a tangthu in a ci leng Samaria mite le Judah mite, minam dangte kipawngpawng ne, Judah mite le minam dangte pen kiho lo, an ne khawm lo, tui dawn khawm lo. Mate, tua dana minam kideidanna om vilvel ahi mate. I Kawlgam khawng a ci leng, Mori khawng a pai leng zong pen, tui khawng duh mahmah leng, amau tui hong suah in, a hai khawng uh i letsak ding deih lo ve mate. Tui amau hong suah in ah i khut tawh dawh in mate, tua banah dawn. Amau hai khat, amau vanzat khat peuhpeuh i zatsak ding deih lo. Tua mah tawh kibang Judah mite zong minam dangte pen tua dana mate, tua dana kizom. Amau van khat peuhpeuh i lawnsak ding, i kiho ding zong deih vet lo mate. Tua kawmkalah tua numeinu pen tui tawi ding hong pai, belkhai khat tawh hong pai pen Topa Jesu in bang na na hopih lian hiam cih leh, ei, ka dawn ding tui hong pia o, ci mawk ahi ve le. A tua Samaria numeinu in la lamdang sa lua. A bang cia, nang Judah mi khat in kei Gentile mi khat, Samaria mi khat tungah tui hong ngen na hiam? No, a buah tangte hi lo na hi uam? Minam dangte khut a tangte hi lo na hi uam? Ci mawk ahi ve. Tua nun zong a muh dan pen gen khe lian. Topa Jesu in ah, aw, tua na tunga tui hong ngen pa thei tel lecin bel ama tungah pen tui ngen zaw ding na hi ve. Nuntakna tui ngen zaw ding hi teh. bang gen lai hiam cih leh, ama tuang nuntakna tui ngen zaw lai ding hi teh. Bek lo in ah, ken ka piak tui a dawnte in ah, amau sung panin nuntakna tui phulkhia ding hi, hi lailai mawk ahi ve le. Tua numeinu in ah bang ci hiam cih leh, tua leh Topa, hih lai-ah tui duah dangtak a ka pai nolh loh nadingin nuntakna tui hong pia in, hi ta hi ve. Nuntakna tui hong pia in. A kidawnna uh bel tampi tak om. A tom in ah nuntakna tui hong pia in a cih takteh, aw, tua hi leh na pasal va sam inla hong pai khawm un, hong pai kik un, ci mawk ahi ve le. Tua leh tua numeinu in pen bang ci, aw, Topa, ken pasal nei keng, ci mawk ahi ve. Ken pasal nei keng. Jesu in bang ci, pasal nei keng na cih bel a man hi e. Ahi hang tu laitak a pasal bel nga nei khin cin, tu laitak a na ompih zong bel nang pasal hi kei mah e. Mate, siang gen mahmah ni, a zualzang numei khat hi mawk ahi mate, a zualzang. A pasal nga, siang gen mahmah, pasal nga tawh lumkhawm khin. Tua hun laitak a a ompihpih pa zong ama pasal hi tuan lo. Jesu in ah ama omdan nuntakna pholak sitset mawk ahi ve. Aw, nang bel bang bel kamsang khat hi mawk ci ei, ci mawk ahi ve mate. Kamsang khat hi mawk teh. Ta tampi tak kidawng, Jesu in tong tampi tak gen suk e mate. Messiah hong pai ding cih khawng zong hong kigen, kigen, gen ven tua zong, hong pai leh thu khempeuh hong gen ding cih khawng zong za ngei mah ve ung aw, a cih takteh Jesu in ah, tua na gen, tua na kihopih pa pen, tua Messiah pa, tua Messiah na cih pen hi, a cih takteh, tua numeinu in pen a tui phel nusia ci mawk ahi ve. A tui khaina phel nusia in ah va ciah vingveng in a khuapihte kiangah va pai in ah bang ci hiam cih leh, ei, ka nuntak dandan khempeuh, ka nuntakna lui khempeuh hong thei pa tuikhuk a om in ah, tua hong paisin uh a, i lamet det Messiah hi kha ding hi, a cih takteh, Samaria khuamite bel hong pai ziahziah, hong pai ziahziah, hong pai ziahziah. Hong pai ziahziah. Jesu in ah amaute tungah thu gen. Mate. Amaute tungah thu gen. Siang gen mahmah, tom gen mahmah ni. Mi, Samaria mi tampi tak pen hong piangthak thei ni. Hong piangthak, hong kikhel uh. Jesu hong um uh. Jesu hong muang thei uh. Gumpa Honpa hong sang uh. Tua pen a hang a tomin, a tom mahmah in ah, tua numeinu tungtawnin Samaria mi tampi takten i Topa Jesu Gumpa Honpa in sang, mu thei, um thei, muang thei uh mate. Tua dan in ah, thu um mi pen tua bang dan in ah Topa in zang hi. Samaria mite pen bang hang, amau, Judah mite, amaute, amau khuttang. Samaria mite pen amau Judah mite hi napi in minam dangte tawh a kiteng, kahbiate ahi ven mate, kahbia. Minam dangte tawh kiteng ahi ciang Judah mite amau mi taktak a sim zo lo ve mate, sim zo lo. Hiah Babylon panin ah, saltang hong ciah tak uh ciang zong, Samaria mite in, biakinn khawng zong, Jerusalem biakinn khawng lam khawm ni in, biakna zong pia khawm ni, a hih takteh Judah mite, aw, hi hen aw, ci dek lo. Na hamsep ding ahi sa mang, hi hen aw, ci dek lo. Ko na nasem lel nu, hi lai mawk ahi ve. Siang nget mahmah leng, tulai pau leng, kha bel vei khol lo mawk koi mate. Upna thu pen, thuman thutak pen, amau a ding bek mah tuat tiuteu, midangte peuhmah i ngah theih ni a tuat kha lo mate, Judah mite lungsim zong pen a lamdang veve mah, lamdang veve hi. Hih lai-ah a nuai-ah tawmkhat kong simsuk de. Nungzui a paih nihna maw? Nungzuite in hotkhiatna khaici a tuh, a kituh hangin khaici khang zo lo dingin a ngaihsut Samaritan a nu, Samaritan pen nusia uh hi. Thu, Pasian thu i gengen hang hih lai bangmah piang kenteh a ciah kinusia sa hi ci. Nungzuite in hotkhiatna thu a um ding mi a muh loh hangin Jesu in mukhia hi. Jesu le Samaritan kihona thu zawh hangin hih bangin na pulak masa hi. Jesu in tua thu a phawk ciangin Judah gam panin paikhia in Galilee gamah pai kik hi. Tua a paina ah Samaria gam a nawk ding kisam hi. Jesu in Samaritan gamah pai ding kisamsa hi. Bang hang hiam cih leh kuamah lamet loh mi khat, kuamah lamet loh mi kim khat in hotkhiatna thu pom ding kihing ahih lam pen Kha Siangtho in hel in, Kha Siangtho in suan. Jesu in zong Kha Siangtho lamlahna in mah kalsuan mate, lesson in gen dan bang. Ama thu in gamtang tuan lo, pai tuan lo, Kha Siangtho lamlahna mah tawh pai. Tua tenah, tua tenah i gengen, tua Samaria numeinu, tua mah zong pen Kha Siangtho in ama lungsim sung na sem hi, ci mawk hi mate, Kha Siangtho in na sem hi. Hih ding pen Topa Jesu in mukhol khin ahih manin ah, ama a sawm masak het lohna piah Galilee lamah pai kik hi, ci. Nungzuite in Samaritan mite thuman thutak Pasian kammal a zak theih ding lampi mu zo, mu lo uh hi. Amau muh loh lampi Jesu in mukhia hi. Kha Siangtho in Samaritan numei lungsimah na sem ahih lam Jesu in mu hi. Samaritan numei a kikhelna in ama tenna khuapi huzap hi. Denin gen khin hang mate. I sepnate tu le tu in a kha i mu pahpah, i mu pahpah kei hi. Ahi zongin a kituh khaici in hun khat ciangin hong po ding a, Pasian tungah a sia hi a, a pha hi zongin koi bangin Pasian minthan nadingin a gah at hun hong tung ding hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah eite gamtat kampauna in mite tungah a sia hi zong a pha hi zongin ah a koi bangin huzap nei hi cih pen i thei kei hi. A sia i pau le zong mite huzap, a pha i pau le zong huzap hi mate. Ahi hangin ah a pha lamah mite i huzap ding pen Topa in hong deih hi ci a thu in ah. Tua sung tengah i gen nop om hiam guai? I kikup nop om hiam tua sung tengah? Kikup nop, behlap nop a nei om leh hong kikup mawk guai. A om kei leh Monday ni ci ni. Hun le mun zui-in ngaihsut siamna. Hun le mun zui-a ngaihsut siamna ci ing simsuk ni, pawlkhat thupi mahmah in ah. Hih lai-ah Topa Jesu khual hong zin, hong zin, hong zin in ah, Mate lian 15, neu 21, 21 suk i tak ciangin ah, Kanaan numei khat, nupi khat Topa Jesu kiang hong pai in ah bang gen hiam cih leh, Topa, ka tanu dawi vei in ah, dawi in bawlsia in gim mahmah, gim mahmah in hong hehpih in hong damsak in, ci ahi ve le. Tua leh Topa Jesu in pen a tung, a tung bang a bel, a dawn a zong dawng lo ci mawk ahi ve, a bangci dan a ngaihsun hi ding hiam thei lo. A dawn a zong dawng vet lo, tua nupinu hopih in bang a taktak in bel Kanaan nupi le, Kanaan ci pen Gentile lungsim tawh hi loin dawng lo ngiau hi ci mawk ahi ve. Ahi hang tua nupinu in pen, aw Topa hong hehpih in, ci, dawng, hih kik kik, hih kik kik, gen kik kik mawk ahi ve le. Mate, gen kik kik, bang bang hi Topa, ka tanu hong hehpih in, a cih takteh Topa Jesu in hong dawng leuleu in, tua Topa Jesu dawnna pen a Kanaan nupinu a ding le minam dangte a ding a pen bilah khum vet lo kammal e hong zang ahi ve. Bang kammal zang hiam cih leh, ei, tate an nek ding lakhia in ah uite pia cih bang om ngei ding maw? Ci tang hial mawk ahi ve. Hih pen sanggam lai pianten pen hih na nak mat mahmah. Jesu a ci uh pen a hamsia, a lungsim hoih lopi hi, a tong suahsia hi cia la khawng bang a sa liang uh ahi ve. Bang bang ahi zongin ah, Jesu in ah a bang deihna tawh tua bang kammal zang hiam? A upna a khan semsem nading, a lametna, a deihna a khan semsem nading a deihna hi ci mawk i lesson en mata. Tua leh tua numeinu in zong pen, aw, tua bang dan ui zah dong a ngaihsun na hi leh ci-in lungkiat ciah dek lo mate, ciah dek lo. Ei, hi mah ei, tua zong hi mah ei. Ahi zongin Topa aw, uite in zong a topate uh an nekna sabawi tung pan a ki an tengte ne sam buang hi lo a hiam? Hong cih takte Topa Jesu in bang ci? Ei, na upna lian e. Thupi mahmah hi na upna. Gentile, Judah mite sungah zong nang upna bangzah upna pen om kei inteh, mu nai keng a ci hi liang a, Topa Jesu a phat dan tua nuainui upna pen a pahtawi dan pen. Nang up bang mun dangah Israel mi sungah mu nai lo hi. Na deihna, na lunggulhna mah bangin piang ding hi a cih takte a tanu pen dam pah lian e. Dawi bawl suak ta, a kikhukhu, a kitomtom pen dam pah lian hi ci mawk ahi ve. Hi lai-ah i deihna, i samna a tuamtuamte Pasian kiang i nget takte thakhat in hong kipia pahpah lo thei. Tua pen Topan ama kiang pan i ngah ding thupha hong haza hi tuan loin i upna i behlap toh theih nading zong a deihna zong hi thei hi ci zong i phawk ding kisam man e. Tua ciangin ah hi lai-ah Marka lian 16 pan 9 i tak ciangin ah Topa Jesu in pen hong vak kawikawi in ah Bethany khua Simon inn ah, mate, an kivak ding Topa Jesu pen an ne ding a tu ai ma upate, Pharisee upate, Simon pen Pharisee upa sung pan a makaipi pawl ai ve. Tua lai-ah tua bang dan a om pimpem kim lai pen numei khat hong pai in Jesu khe hong bok in, mate, ama i sathau puak a namtui pen tua bang dan in ah Jesu lu tungah hong sungsuk in, Jesu khe hong buak in, Jesu khe nam in tua bang dan a om hi ci mawk ai ve. Ahi hang tua sungah a om Pharisee khat ten bang ci? Oh, hih Jesu i cih pen Pasian tapa taktak hi leh bel hua amah lenlen pen a kua hiam cih bel tel buang inteh ci bang dan deih tak a ui pha na hi ve. Jesu in ah tua bang dan a tua numeinu i kan let ding, a nap ding a khawng deih tak a om pen. Ahi hang hi lai-ah tangthu gen siam khat in bang gen hiam cih leh tua numeinu pen Judah mi mah hi in, a biakna lamah a neu tungah a kipattah numei khat hi, a mel zong hoih hi ci ai ve. Tua banah tua Simon, tua siampi makaipipa Simon zong pen Jerusalem khua pen Topa Jesu i nasep dan a tuamtuamte a en ding, mate, a kan dingin a pai zel in ah, a hong ciah tak ciangin ah lengla a veng le pamte kaikhawm in tua bang dan in ah amah i muh Jesu i nasep dan a tuamtuamte pen gen zel hi ci ai ve. Tua a gen zel tua Simon in ah thungai ding a pai zel khat ah tua numeinu, melhoih numeinu nu zong kihel hi ci ai ve. Bang hang, mah biakna tawh kipan tai ciangah biakna lam pen aman nuamsa, thuzak pen nuamsa mahmah in Simon in a pai hi ci. A tangthu a kigenna bang khat hong gen lai ni. Tua numeinu pen khatvei Simon, siampi makaipa Simon in ah hong pai in, Simon i thugenna ngai ding hong pai takteh kuamah om vet lo hi ci mawk a ve, mi kuamah om vet lo. A Simon bek om. Tua numeinu pen a mel la hoih si. Tua ahih manin ah tua numeinu pen tua Simon in bang ci, a kong, a innsung kong teng khak in, a innsung lutpih in, luppih ci mawk ai ve. Tua numeinu pen pek kita kipek, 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 ahi hang zo vet lo, let meuh ta. Aw, biakna makai pipi hih bang dan a gamta thei hi mawk maw ci. Tua Simon in ama i sep nopte sep khit takteh tua numeinu kiangah, hih peuhmah mi dak na ngen leh nuntakna mahmah bei ding ahi aw, ci lai hi ci mawk ai ve. Tua leh tua numeinu pen hong paikhia in a kapsa, a kapsa hong paikhia, kap ziahziah, kap ziahziah. Tua pen a tak mau Judah mite dan taktak a numei pasal nei nai lo tua bang dan a om om leh suang tawh den lup ding ci dan khat a ngeina om ahih cianga a inn lam zong zuan ngam loin a khepi thawlna peuh pai, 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 a pai, pai, cia koi lai tung hiam cia Magdala khuam, Magdala khuam tung ai ve. Tua lai-ah amah pen melhoih ahih cianga tangvalten bawk ziahziah, bawk ziahziah. Ahi hang aman pen sum dong kisam, nek tong ding dong kisam ahih cianga ama pumpi mahmah tua bang dan tangvalte tawh kikhawl khawm in tua tawh nek nekna hong zong ci mai ne. Amah mah kizuak in nekna hong zong. Tua pen sum bel hau mahmah, ahi hang van giksa mahmah, tua nek zon dan pen van giksa mahmah, van giksa mahmah in ah. Tua leh a koi ci ci leng hih peuhmah pen kikhel thei ding ka hiam ci ngaihsunsun in, a hun lai dan Jesu thu a zakzak pen a lungsim sungah phawk kik, phawk kik, phawk kik in. Tua leh Jesu tawh kimu thei leng, hih ka zia ka tong pen kikhel zo ding hi ve ngaw ci-in ngaihsun lamen mahmah, lamen mahmah. Tua leh hun khat tak ciangin ah man bangzah hiam cih leh, Topa Jesu pen Bethany khua pen amah khualui maw. Bethany khua ah Simon inn ah pai in ah tua lai-ah an kivak ding hi cih thu pen galzak a ta ve. Mite gen sawnsawn a zak tak ciang amah zong Bethany khua pai vingving, pai vingving, khuanawl a tun tak ciang inn khat ah lut in, Jesu hih lai-ah hong pai hiam ci a dot tak teh, hong pai mah, tu laitakin ah Simon inn, siampi lian penpa Simon inn ah an kivak ding tua lai om laitak hi. A cih tak teh tua numeinu zong lungdam mahmah in va pai vingving. Va pai vingving in. Tua leh Topa Jesu pen tua upate kawmkal ah om in thu kidong in thu khawng gen ziauziau a hi ve. Ahi zong Topa Jesu mahmah in a tangthu kigenna, Topa Jesu mahmah in tua numeinu inn pua, amah a lamen mahmah, amah a lunggulh mahmah mi khat om hi ci a phawk hi ci a hi ve. Tua leh tua numeinu hong lut in, hong lut tak teh Jesu a khe pen thakhat ah hong lensuk in, tuate a khe hong namsuk in, tuate a khitui luang ziahziah in, a khete hong kawt in, mate a vek hong kawtsuk in, a khete kawt liang a dong a, a khitui luangsuk in, tua pen a sam tawh nulsak hi, ci mawk a, a sam tawh nulsak hi. Tua khit ciangin a puak, a paknamtui sathau pen sukham in ah Jesu a lu tungah buaksuk hi. Tua pen den a i cih den tawm khat gen a, Simon le a ompih siampite in, aw, a hia, Pasian tapa taktak le pen hia, amah a lenlen a namnam nu pen mi gina lo khat ahih lam pen thei buang in teh. A inntekpa mahmah in zong aman luppih ngei ahih ciangin thupi sim vet lo a, Jesu mahmah na et tuam pah lian mawk ahi ve le. Tua bang dan ahih tak teh, Topa Jesu in ah inntekpa hopih in ah, ei, mi nih om in ah, khat in leiba nei, khat in zong leiba nei, a nih in maisak zo tuak, a nih in a loh zo tuak tuak om lo. Ahi hang tua a leibatna pa un ah maisak, kua nuam zaw ding a om na hia, a cih tak teh, a tamzaw, a leiba a tam nei zaw pa nuam zaw lo dia, a cih tak teh, man lua. Hih inn sung kong lut tak ciangin khatvei zong hong nam kei teh, ka khesil nading tui zong hong pia kei teh, tampi tak gen mate. Ahi hang hih numeinu in hong lut a kipan ka khe nam, tu dong ciang ka khe hong nam pen khawl nai kei. A sathau namtui nih a manpha penpen ka lu tungah hong buak mate. Hih sathau namtui ka lu tungah hong buak mahmah dong, leitung pen hong lungdamna thu kigenna khempeuh kigen ding hi. A cih khit tua numeinu kiangah, ei, nuamtakin pai, na mawhnate kimaisak hi, ci. In thu hih lai mun san a tangthu a gen tena, a tangthu a ciamtehte bang gen hiam cih leh, tua numeinu pen tua bang danin zualzanna tawh nek zong hi nawn loin, Jesu nungzui tenten hi nawn ahih loh hang, Jesu nungzuite bang na a nung a zuih tenten lo, Jesu a ding bekin na sem hi. Tua ciangin ah Jesu Kalvari mual singlamteh tungah hong sih tak ciangin zong mi tampite in taisan mah taleh, tua singlamteh khuam pen tua nu in ah kawi hi, pom hi ci mawk ahi ve. In tua pen, tua numeinu pen a nuai-ah i et suk tak teh mi zualzang hi ci-in ah kigen suk ziahziah mate. Mi zualzang nu hi ci. Ahi hang tua kei gen penpen le hih le sen pen kituak maw, kituak lo a, ken thei lian kei, no na tel zaw ko le nong hong gen zaw un la, tua hi zaw in, tua hi zaw in te dong gen zaw un la mate. Ya, tawmkhat a nuai ang simsuk ning. Nungzuite in Samaritan mite in thuman thutak Pasian kammal. Jesu khe paknamtui a va nilh Judah numei khat hi. Tua numei in ah hun khat lai-a, in ah numei gina lo hi. Pakta numei siatna tawh kidim numei khat hi mah taleh mawhmaina ngahin a kikhel numei mi thak khat hi. Midangte in a siatnate a pulak uh ciangin a gamtat hoihnate hih bangin Jesu in pulak hi. Ama i hoih lohna tuamtuamte pen siampite Pharisee ten pulak ziahziah phial mah te leh Jesu in ama hoihna khat bek mah pulak hi, hi mawk ahi ve. Hih thu limtakin phawk un. Lungdamna thu a kihilhna leitung mun khempeuh ah hih nu thu kiphawkin leitungah hong kigengen ding hi, ci hi. Hih lai-ah dotna khat a nuai-ah hong simsuk ning. A tungah numei nihte, mate, numei nihte pen, khat pen Kanaan numeinu mah i gen masak pen. Numei nihte thu ngaihsun lehang lawhcinna tawh kisai lungsim puak bang hong hilh hiam? Khrist ading teci hihna bek tham loin nisim nuntak khuasakna khempeuh ah bangci bang lungsim puak kisam hiam cih hong hilh hiam, bang hong hilh hiam cih i kikup nop hiam maw? Hih tua i genna sa sungah a kicing lote zong behlap unla, a kisamte zong behlap unla, a kul lopi kong gen kha om le tua bel tua ci, tua ci, tua ci hong hilh unla. Hong gen duk vai. Kikum ni. Dena dotna khat na koih masak pen, ka gen pen nop ah, Samari numeinu tawh kisai in ah, i lesson lian tawh a paizia tawh a luanzia kibang khol ken cin. A yang mimal in tenkhansa i lak ding hoih ka sak a tomin maw. Samari numeinu pen Topa Jesu in ah a mawhna teng pholaksak ahi ve. Pholaksak hi cih takteh a hoih lohna teng gen ahi ve. A gen tak cianga aman Topa Jesu gen pen na letkhan pah lian e. Na sel lo, na nungngalh lo. Tun ei, kimai ni, eimahte khinah i thanemna khat, khat peuhpeuh hong kigen leh za nuam pha lo ve. Heh pian e. Peuh nungngatin nusia nuam pian e maw. Kikhel sawm lo. Amah pen a gamtatna hoih lo khempeuh Topa Jesu in a maitanga gen ahi ve. Nop khol lo dih ve tua pen. A taktakin ci leh ei din kituat leng maw. A yanga amah tua pen kikhelna neihna pen etteh huai mahmah hi. Cih khat ei Khristiante adingin maw. I kithanemna khat hong kigen cianah hehna thangpaihna la lo din aw, itna tawh hong gen hi, cia i sansiam ding pen tua tenkhansa lak huai sa mahmah hi. Lungdam hang ei. Ahi lua e, mata ahi lua. Hiah, i lesson in zong bang gen hiam cih leh, tua numeinu lungsim sungah zong Kha Siangtho in na sem hi. Cih khat pen i lesson in hong kam khat hong gen hi mate. In bangbang hi ta leh, i hoih lohna hong kipulak tak ciangin ah, kipuahphatna i neih zawk ding pen Topa in hong lamen ahi ve mate. I kipuahphatna ahi ding pen Topa deihna na hi e. A dang a gen nuam i om lai hiam? Tua ciangin ah tua Kanaan numeinu tawh kisai leuleu pen Topa Jesu in ah, dena na gen ah, Laipianten lai-in phuak liang na cih mah bangin ah mawhsakna maw. A yanga aman a pau a lungsim ah a heh nading, a thangpaih nading a gen hi lo in ah, tua Kanaan numeinu i upna pen kilangkhia le deih ahi ve. Tua in Topa Jesu in tua ci kei leh, uite in zong sabuai tunga kete ne buang hi lo hiam cih ama upna a pholak nadinga Topa Jesu in a khelkhia hi in ah, a gitloh man zong hi lo. Tua upna kilakkhia ding pen etteh huai hi cih example maw, namuna ding a deih mana Topa Jesu in tua kammal a dong hi zaw e. Tua zong i telsiam ding, khat veivei thu hong kidot takteh kheldot hi, ahih kei leh thangpaihna tua zong kila thei hi lo in ah, a hoih ding deihna, mipi a dingin ah bang phattuamna om ding, etteh huai ding a om ding Topa Jesu in thei ahih mana a dot hi in, Khat veivei tua bang dan a dotna ahi zongin, genna ahi zongin, i thuak khak ciang ahi zongin, i zat ciang ahi zongin ah heh nading, thangpaih nading hi loin, aw, i upna pen tua bang dan hi ei ci a, a hoih lamah i suih theih ding mate. Tua pen zong tenkhansa lakhuai sa hi. A hoih lamah i suih takte eimau mahmah zong kipuahpha thei pah. Jesu tawh kinai thei mate. Tua i mawhna khat i hih lo, thanemna khat peuhpeuh hong kipulak khak tak cianga i sinso pah pen kipuahphat theih nading om vet lo mate. Tua pen galpa nasepna mate. Hai le, Tuesday ni itna tawh thuman gen, mate, itna tawh thuman gen cih thulu hi e. Khrist kiangah mi tunpih dingin kilawmtatna bek kicing lo hi. Kholhpih lawm le gual tampi zong nei kha ding, na nei kha ding hi. Amau tawh kizop hoih zong nei kha mah ding hi, na nei kha ding hi. Ahi zongin amaute tungah Khrist hong hotkhiatna, i nuntakna a hong khelna cihte pulak kei lecin, mate, pulak ngei kei lecin, i kikholhna in ah tawntung nun nadingin man nei lo hi. Mi tawh kikholhna nuam mahmah taleh tua sangin a manpha zaw in a kikholh khawm dingin Pasian in hong sawl hi. Mi tawh kikholh ding, mi tawh kilawm bawl ding, mate, mi tawh kilawm bawl ding, ki-it bawl ding. Tua takteh i gen nop lungdamna thu damdama gen pan ding cih dan ahi tam maw? I lesson ding hilhna pen bangbang itna lak masa photphot ding, tua ciangah gen dingte gen ding. Ahi hang kikholhkholh, kikholhkholh in bangmah i gen loh pen, mate, tua i kikholhkholh zong, na zong in nong mah a man nei lo hi, a hong ci dan hi ei. A taktak hi lai-ah mi tawh kikhawl dingin Topa in hong deih hi. Hi mawk ahi mah i lesson hong genna. Mi tawh kikhawl dingin Topa in deih hi. A kikhawl dingin hong sawl, mate. Tua pen i lim ngaihsut mahmah ding. Mi pen i thusim lo dinmun khawng i om khak ding. Huate, huate, huate bel cih lungsim khawng i neih khak het lo ding pen thupi mahmah ding. Topa in ah hih lungdamna thu tangko nadingah mi tawh kikhawl photphot ding a hong ci hi ei, mate. Mi tawh kikholhna bekin amaute kiangah, amaute Khrist kiang tun zo lo ding. Hitaleh, mate, hitaleh mi tawh kikholhna bek tawh Khrist kiang amaute tun zo lo ding hitaleh, i kikholh theih lohna pen Khrist kiang pan kigamlatna suaksak hi. Mi tawh kikhawl het kei in ah tua bang dan tuam om vilvel leng pen amau in zong Khrist a muh ding uh ham haksa semsem ding. Sawltak Paul in zong itna tawh thuman gen ding hong hilh hi. Thuman gen ding hong hilh hi. Khat le khat kilawmtatna in kithutuahna, khat ngaihsut, thukimpihna, kilungdampihna, kipahtawina cihte in lungsim hoih tungah kinga hi. A hoih lo thute sangin a hoih thute zonkhiat ding thupi mahmah hi. Mi hoih lohna lam mu masa lo in ah bangbang hi zongin ah itna tawh mi tawh kikhawl ding, mate, mi tawh kikhawl ding. Tua pen thupi mahmah hi. Mi tawh i kikholh loh tak ciangin ah ei thugente zong pen mi in a zak uh hang thupi ngaihsut khol lo. Hang mite tawh kikhawl ding itna i lah tak ciangin ah i gen thuman thutakin ah muibun hi cih thu hi. Hiah Thessalonica lian 2na a lian 1 neu 1 pan 4na sung khawng bang na na kigelh hiam cih leh, Sanggamte aw, note upna khanga note khat le khat na ki-itna uh lian semsem ahih manin Pasian tungah lungdam koh ding a kilawm ahih mah bangin note hangin Pasian tungah lungdam ka na ko tawntung hi. Bawlsiatna, gimna, na thuakna khempeuh ah na upna uh khahsuah loin thuak zo paisuak na hih manun Pasian pawlpi midangte kiangah ka na kisialpihpih uh hi. Tuni in ah i nuntakna tawh kisai in ah Paul uh ei tawh hong omkhawm lai leh i nuntak dan, i zia i tong, mate, mite tawh kikholh zia, i kampau dan, mukpau dante, mate, mite mai-ah a hong na kiselhpih diam, mate, eimau mah zong kisittel ni, mate. Mite, Pasian thu um mite in ah hong kiselhpih theih ding zia le tong, muk le kam, mukpau kampaute i neih theih ding pen thupi mahmah, mate. Hih laitak bawlsiatna, haksatna na thuak uh hang, na upna uh khahsuah het lo a, tua dan a na letcinten mahmah uh pen kei ka upna pan mite kiangah kiselhpih ka na tua mahmah pen kei a bang dan ka ai tua min bawl in ah ka na kiselhpih den hi, ci-in Paul in a gen hi. Tuni i nuntakna zong tua bang dan mah a, mite a dinga a kiselhpih huai, pawlpi mite a dinga kiselhpih huai zia le tong i neih ding pen thupi mahmah, thupi mahmah hi ci. Tua pen gen nuam hang ei. Tua tawh kisai in ah a kikum, i kikum nuam om hiam aw? Kikum nuam, behlap nuam om leh hong behlap uh guai. Hih lai khat simsuk lai ning. Ellen G. White in zong thuhoih tawh kipawl, thuhoih tawh kilawmtat a thupina hih bangin pulak hi. Pasian mai-ah kiniamkhiat a khat le khat tungah thuhoih kibawlin itna, hehpihna nei hi lehang, thuman thutak sungah a hong kikhel mi khat omna munah tu-in mi za tampi om khin ding hi. Tu-in ah hih pen thupi mahmah, thupi mahmah. Mun a kamsang nu na genna, tua bang dan a thuman thutak a mu khinsa, sang khinsate kiniamkhiat takin, hoih takin om hi leng, i kikhelna munah i gim i pam ah ei kia hi nawn loin, mate, mi a za tampi hong kikhel ding hi. Hi mawk ahi ve hih lai-ah. Tua ahih manin ah kiniamkhiatna, lungduaina i cihte pen a kisap dan, Pasian mai-ah lungnem lungduai kiniamkhiat a, tua bang dan a i nuntakna in thu om lo mi tampite mai-ah huzap nei hi cih pen hih ah kamsang nu in ah, Pasian khutzat nu in ah hong gen hi, mate. Testimony laibu sungah mate tua na na gelh hi e. A nuai-ah dotna khat sim ning e. A tungah i pulak Ellen G. White gen thute ngaihsun in, pawlpi sung lungsim, pawlpi sungah lungsim takpi tawh khat le khat ki-it, kihehpih, kilainat cihte in mimal khat ciat adingin bang khiatna nei hiam? Tua bang pawlpi dinmun in koi bang hi ding hiam? Nang le nang kisittel inla, koi bang dinmun ah na kipuahphat nading a om hiam? Tua i genna sate sungah ei pumpi mahmah kibulh ding hang a, kiniamkhiat ding a cihte i kiniamkhiat mah hiam? Mate, tuate zong eimau i kibulh pahpah ding zong thupi in ci. I genna bang hiam guai? Ken tawmkhat hong gen leuleu leu. Amah lesson i sin ciang ahi zongin ah, biakinn ah kikhawm a siate thugen i ngai ahi zongin ah, tua tungah ken lesson bang ngah ka hiam? Kei bang teng ang sukha hiam? Ka kikhel ding bang teng om hiam? Cih pen a dihkahpi ahi ve maw? I kikhopkhop zong tua mah, i lesson sin zong tua mah. A thu a thei kei ding, in lot ngah kei ding cih sanga tua tenkhansa i lak ding le kikhel nading i ngaihsut ding pen ei mawhpuak mai ni maw? Ei tavuan hi zaw in, khat veivei tuak hi loin, ka laisai lesson sin a ngei tua teng tua teng ci ei ci-in ah, a thu bel thei mahmah in, a yang tua i kikhel ding pen phawk kha lo thei e. Tua in tua Tuesday ni a pen ah Paul in a gen pen Zawmahte lakah Zawmah bangin om ing, Greek te lakah Greek bangin om ing, Gentile te lakah kamciang Gentile bang hi. Judah na ci ung, kei Judah pen hing, ci-in a vekah kikholh theih nading amah kiniamkhiat ahi ve, ama mun zui a maw. Ei bel tua om thei pha lo i ciangah tua zong tenkhan sa i lak mahmah ding tua i lesson in hong hilh sa ing ei. Ai, hi e, lungdam hang ei, lungdam hang ei. Nang le nang kisittel in hi ngiat mawk in maw, nang le nang kisittel in. Ei le ei kisit, kei le kei ka kisittel ding pen tuni lesson in hong deih hi ei. A ban paito ni, kipawlkhop theihna phungpi cih thulu maw, kipawlkhop theihna phungpi cih. Roma lian 15 a neu 7 sungah Paul in bang kammal hong zang hiam cih leh, tua ahih ciangin Khrist in note hong san mah bangin midangte in Pasian a phat theih nadingun note khat le khat na kisang un. Efesa a lian 4 neu 32na bang kammal na gelh leuleu hiam cih leh, khat le khat kihehpih in lungsim nem tawh na kiko zaw a, Khrist hangin Pasian in note mawhna a hong maisak mah bangin khat le khat na mawhna uh kimaisak un cih Paul kammal mate, i lai-ah ate hong kigelh e. Hih lai-ah bang thu bulphuh in khat le khat kisansiamna om thei ding hiam? Tua bang lungsim guipi bang hiam? Khrist in note hong san mah bangin note hong midangte in Pasian a phat theih nadingun note in na sa sang un ci. Hih a hong gentel nuam na omna bang guai hih. Midangte hong, Khrist in note hong san mah, midangte hong na sang un ci tawh kisai a gen nuam i om hiam? Hih lai-ah Paul in Roman le Ephesus pawlpite khat le khat a kisansiamna thu bulphuh in pulak hi. Kisangsiam mate, kisangsiam. Den a i gensa mah bangin mawhnate ki-en masa lo mate, ki-en masa lo, kisangsiam, kipomsiam. A hoih lama muhna, a hoih lama ettheihna, a hoih lama pomsiamna pen hong genna na hi ei mate. Khrist in i mawhnate hong maisak in ama tanu tapa dingin hong sang khin ahih manin khat le khat mawhna kimaisak in kipawlkhawm dingin hong hilh hi mate. Kipawlkhawm dingin Khrist in ama mi dingin eite a hong san siksan in kicinna om kei taleh eite in zong khat le khat kisangsiam ding, kisansiam ding thupi hi. Hih thu ngaihsun in. Khrist in eite i hoih man hong sang hi lo mate. Hong it man, hong hehpih man hong sang na na hi ina. Tua mah bangin en zong mite i sansiam ding thupi mahmah hi cih ngaihsun pha mahmah in ci e. Na nunzia kisittel in. Kipuahphat ding hamsa na nei hiam? Midangte in hong theihkhak ding siatna na vom kha hiam? Om, tua bang dan na neih, siatna om phial mah taleh a ci ve, om hi taleh nangmah hong honkhia Khrist in na khempeuh thei hi. Amah in na upna tawh Khrist in hong sang hi. Na upna tawh tua bangin a hong san in, a hong sanna in nangma hoihna hang hi loin ama hoihna hang hi zaw hi. Tua ahih manin midangte tungah koi bang lungsim puak neih ding kisam hiam? Hih lai-ah i kikup, na lungsim om bangbang gen ziahziah deuh a guai. Hello. Hello. Hey, a kiza na guai? Kiza ei. A kiza na? Kiza mai. Ok. Tua tawh kisai pen khat veivei a kitelkhial thei dan le a tel hak thu khat in tua ding. Topa Jesu in ah na hih bangbangin hong sang in ci mah ahi ve. Amah hong sang in ah, tua leh hih bangbangin sang ding hi leh, a mawh neipi mah hong sang ding ahih mawk leh zong, mawhna bawlbawl ta leng zong sangsang ding hi mai lo ding hiam cih question hong lut ahi ve maw. Ahi a, aman a bangci dan a hong sang hiam cih Lai Siangtho dang tawh etkak ding zong hoihsa ing. Tua hi leh Topa Jesu na upna le gupna ngah ni teh a cih tawh hong kizom to in. Tua hi ciangin tua pen gupna tan thei nawn keng cih a tawmna takte tua tawh mi tampi takin a la to danin kei bang mu ing in. Topa Jesu in ah hong san khit takteh bangteng sep kul ding cih ngaihsut toh lai ding hi in ah. Topa Jesu in hong san khit takteh en upna tawh i san takteh Topa Jesu hong hilhna teng pen en zuih sawm pah dingin sang i hih ciangin zuih sawm ding. Na mawhna teng kisik in hong cih pen kisik kul ding. Mi mawhna zong maisak in a cih leh maisak pah kul ding. Tua teng sem to lehang Topa Jesu in ah a tawntung a ding sang pan ding hi in ah. Mawhna bawlbawl in, ahih kei leh i mawhna pulak nuam loin, mawhna zong kisik nuam loin, mawh neipi in vantungah Topa Jesu in hong sang dingin bel kei bang um khol keng. I sep ding om in teh cih tua ei mimal i puak tavuan khat a kisam lai khat om in um in. Lungdam ei. Hih lai-ah i zak i theihtheihsa numei khat Topa Jesu mai kipaipih in ah, tua pen pasal tawh a lupkhop laitak uh a kam kok mat uh lumkhawm in teh ci zong hi lo. Upmawh thu zong hi lo. A lumkhawm sensen lai pen lakhia in Jesu mai-ah paipih. Tua pen bang hang paipih? Jesu mawhna nong zong nuam hi zaw hi ve le. Tua hi leh hih numei tungah bang ci ding, nu le, Moses thukham in bel hih bangte pen deng suang tawh deng lum ding ci hi. Tua hi leh nang bang ci ding na hiam, bang ci thu khen ding na hiam, nang koi ci mu na hiam Topa a cih takteh Topa Jesu in bang ci, no teng sungah mawhna bawl ngei teng a ci khat in deng masa un. A tua teng tawh Topa Jesu kun sukin leilakah a khutme tawh lai gelh hi ci mawk a ve. Tua lai gelh a enten bel amau i nu le pa mawhna bawl tangtang kei ta se leh amau i thanemna pen tampi kigelh dan hi tua kai ve. Ahi zongin ah tua numei pen kideng lum lo. Tua mite Topa Jesu mai-ah den lup ding a kipaipih numei a paipih mite pen khat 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 a taikhiakhia, taikhiakhia, a nawh tawpnate numei bek cian ahi ve mate. Topa Jesu in bang ci, aw, thu hong kikhen lo maw? A cih tak hong kikhen kei ve e. Topa Jesu in bang ci, ken zong hong khen kei ning e. Ciah inla mawhna bawl nawn ken. Gupkhiatna ci pen tua hi mawk ahi ve. Topa Jesu in ah mawhna bawl dingin hong gumkhia lo. Mate, tua numeinu pen pasal tawh a lum khawmkhawm dinga gumkhia lo. Pasal tawh a lup khawmkhawm a mawhna pen khawl ding, mate, sem nawn lo dinga Topa Jesu in vaikhak ahi mate. Tua pen i theihtheihsa in bang bai zong i ut ut a gamta dinga Topa Jesu in hong gum lo, hong tankhia lo. Hih lai tawm khat hong simsuk ning. Hih thu tawh kisai mi khat in a telhak thu khat. Mi khat in a bangbang khelhna khial ta le, i hih bangbang Topan nungta khawm i ci in ah, amah in ah Pasian lim le mel sunin mihing a hong kipiangsak hihna thu siksan hi. Khrist in eite adingin hong si hi. Mi mawh hih laitakin ama galte hih laitakin mah in eite adingin hong si hi. Tua hi in midangte mawhna maisakin i sanggam bangin i pom ding kisam hi. Midangte mawhna i maisakna i pom theihna in Khrist in eite hong itna a siksan hi. A nuai simsuk lai ning. Tua bangin khat le khat i kipom i kisan khit tak ciangin Lai Siangtho thuman thutak itna tawh i kihilh ding kisam hi. Thuman kihilh kei leh itna nei lo. Itna nei lo i hi ding hi. Itna siksanna, lawmta hihna tungtawnin nunna thute, nunzia a hong khel thute kikum khawm sawn ding hi. ut bangin om taleng phamawh lo. Jesu in dik hong sa veve cih pen Jesu zia hi lo hi. Ama zia pen a beisa hunin bangbang siatna tawh kidim hi mah lecin na mawhna khempeuh hong maisak dinga, na nunzia hong khel ding vangliatna ka hong pia ding hi cih ahi hi. Mate, in bangbang a beisa in gamtat zia, hek zia bangzah takin sia hi taleh, tua a siatnate a zozo ding Kha hat, Kha Siangtho hatna hong piak ding pen kamciam hong pia mate. Amah bangin kiniamkhiat a itna tawh thuman hilh lehang mite lungsim sukha ding a, nunzia kikhel ding hi. Mate, mite tawh Pasian thu kiupte en zong i kikhel theih dan khawngte zong i gen ding thupi hi cih khawng zong gen ei mate. A nuai dotna, koi bangin mi khat a khelhna nialin ahi zongin a mi pampaih, a khelhna nial ding a mi pampaih tuan lo ding i hi hiam? Koi bangin a mi nial hi loin a khelhna nial kimuhmawh bawl loin mawhna pen mawhna mah ci-in gen ding na hiam? Hih tawh kisai tawm khat kikum ding nei guai. Mawhna pulak ding. Gupkhiatna thu gen dingte mawhna pulak zong pen gupkhiatna thu mah hi mawk ahih cianga mate. In hong kikuppih ding maw guai hih hih. Mawhna pulak ding pen hoih napi in a hun, a hun a mun a mual en ding kisam mahmah a ci dan ahi ta bem ta i lesson in pen. A pulak bel pulak ding ama cih bangbanga a it, it bawl ngaih bawl i cianga a na in a bangmah mawhna tong pulak ngam, ama lohna tong pulak ngam lo cia i om ding pen deih tuan kei. Ahi hang i pulak hun ding pen ngaihsut ding gel mahmah ding. Mate, ngaihsut mahmah dingin hong deih ei. Nai cing phial ei leh. Thursday ni themkhat en suk pak ni leh Thursday ni. Itna tawh thuman pulak. Itna tawh thuman pulak. Jesu in itna siksanin thuman pulak hi. Thuman pulak kei leh itna nei lo hi. Hi ding hi. Itna in mite ading a hoih pen deihsakna nei hi. Mite ading a hoih pen deihsakna nei hi manin ah a hoih lohna pen pulak ding pen a kisam mah itna hi zaw a ci dan ahi dia. Itna le thuman in kilang neih lo, kilang pan kituak, a kituak lo hi lo hi. Itna nei ding, te thuman ding. Tua pen kilang pan lo, kilehbulh lo hi. Kiniamkhiatna le deihsakna tawh thuman genna in itna thu mah pulak hi. Jesu in keimah in lampi ka hi hi, thuman thutak ka hi hi, nuntakna ka hi hi. Johan a lian 14:6 sungah Jesu bek in hotkhiatna lampi hi. Ama hehpihna in eite hong honkhia ahih manin eite in ama thuman thei-in amah bangin nungta thei. Nungta thei hi, i nungta thei hi. Mate. Ama hehpihna in eite hong honkhia ahih manin eite in ama thuman thei-in amah bangin nungta thei hi. Tuni-in ah eite in ah Jesu hangin ah gupkhiatna ngah thei, mate, gupkhiatna ngah thei ahih manin hih lai-ah amah bangin a nungta theite ahi ta hi hang ci ei mate. Tua ahih manin ah ei om ngeingei bangah om ding hi loin a Jesu sun a kinungta thei hi cih thu hi. Itna kihel lo thuman zuihna in gamtat hoih tawh Pasian maipha zon sawmna hi. Itna kihel lo thuman zuihna in gamtat hoih tawh Pasian maipha zon sawmna hi. A gen nuam nam nam a tuak guai. Hale. A nuai ah Paul kammal tawm khat hong en pak ni. Paul in amah tawh na semkhawm khangno Timote kiangah hun hoih hun sia khen tuan loin Pasian thuhilh ding na kin ngaihsut nading, lungduaina tawh mite lungsim zoin, mite tai-in hanthawnin na hilh dingin thu kong pia hi, ci hi. Tua mah bangin Titus zong phawksak kik hi. Eite in na hoih i sepzawhna hangin hong honkhia hi loin, eite tungah suahtakna le nuntakna thak a hong pia Kha Siangtho in a hong sawpsiangna hangin a hong hehpihna tawh hong honkhia ahi hi, ci-in gen mate. Tua mah bangin, tua bangmah in ah eite in zong itna, hehpihna le kiniamkhiatna tawh thuman a tangko dingin hong kisawl hi. Itna siksanin hun nunungah Khrist thei loin leitungin a kisiat loh nadingin ama thute pulak dingin i Topa in amah tawh a semkhawm dingin hong sam hi. Gennop a nei om le gen ni na. Gennop a nei om kei le ah tua ciang tawh a khawlsak ni mate. Kikupnop a om nak uh a tua sung tengah. Tua ciang tawh i hun a mansak ni le lesson tua ciang tawh baisak ni le guai.